ça s'opérer. And look at changes that would take place. David n'était rien du tout. David was nothing. Et de rien du tout se sont associés à lui. And good for nothing was when also associated to him became their shepherds. Et l'onction qui était sur la tête de David. And the anointing upon David's head. Sous les pieds duquel il se nourrissait. At whose feet they were feeding themselves. A commencé à leur être transféré. Was transferred unto them. Il y a trop d'onction ici. There's much anointing here. Elle va être transférée. It will be transferred. Pour changer les vies des gens. To change people's lives. Et plusieurs personnes se moquaient. And many people were making fun. Et qu'est-ce que ceux-ci ont à s'attacher avec ce fou qu'on appelle David? Saying, why are those people with that madman called C'était David? C'était une honte de marcher avec David. It was a shame to work with David. C'était de moins que rien. They were good for nothing. Si il est vrai que Dieu m'a honte. If it is true that God anointed me. Je décrète à partir d'aujourd'hui. I decree as from today. Ton repos. Your rest. Tout géant qui disait dominer sur toi vient de mourir. Any giant claimed to overcome you and just died. Il recule et tombe et oublie. Il tombe et meurt de ta vie. Falls and dies from your life. Plus de troubles dans ton sommeil. No more trouble in your sleep. De toute forme d'anorexie spirituelle. Of any spiritual anorexia. Sois délivré. Be delivered. La main du Seigneur te touche. And let the Lord touch you. Sois guéri maintenant. Be healed now. De toute blessure, sois guéri. Of any wound, be healed. De toute maladie, sois guéri. Of any disease, be healed. Je te communique la paix. Amen. I impart peace unto you. Ce mauvais vent qui souffle de dehors ne te touchera pas. That ever wind blowing outside shall not touch you. Comme un père bénit sa fille, son fils, je as the father is blessing his daughter, his son blessing you. Tes jours sont longs sur la terre. The days of health are long. Je refuse que cette maladie entre chez toi. I refuse that disease to enter in your house. Je refuse à toute maladie le droit d'entrer chez toi. I refuse to any disease the right to enter in your house. Je te communique la guérison. I instill. Je te communique la santé. I instill. Je déclare sur toi la protection. I declare you. Dans le nom de Jésus. In Jesus' name. La protection divine. Divine protection. Je voudrais parler à quelqu'un ce soir. Speaking to someone qui n'a pas encore accepté Jésus dans sa vie. Someone who has not yet accepted Jesus in his life. Jésus est le don que le Dieu du ciel fait à tout homme. The gift that the God of heaven does to any man. C'est la rançon. Is the ransom. Payé pour la délivrance des morts. That was leur condition de mort. For the deliverance of the dead. From the death condition. Cette mort est la séparation d'avec le vivant qui est Dieu. That death is the separation of the living that is God. Et des vivants qui sont ceux de sa famille. And from the living that are those of his family. Ta bonne conduite ne peut pas te ramener à la vie de Dieu. Your good conduct cannot bring you back to God's life. Bien qu'elle soit bonne. Though it is good. La vie a déjà été offerte. Life has already been offered. C'est cette vie qui te ramène à Dieu. Is that life that brings you back to God? Reçois cette vie. Receive that life. Elle s'appelle Jésus. It is called Jesus. Crois en Jésus. Believe in Jesus. Le salaire du péché, c'est la mort. The wage of sin is death. Le don gratuit de Dieu. The free gift of God. Dieu ne te pose aucune condition. God is not giving you any condition. Il dit je t'aime. He says I love you. Et je te fais un don. And I make a gift to you. Dans ce don, il y a ton pardon. In that gift, there is your forgiveness. Pour toutes tes fautes. For all your transgressions. Dans ce don, je t'accorde. In that gift, I'm granting you. La vie éternelle. Eternal life. Qui te ramène à moi. That brings you back to me. Parce que pour qu'un mort revienne parmi les vivants. For a dead person to come back among the living. Il lui faut la vie. He needs life. Ce n'est pas d'une bonne petite religion dont il a besoin. He doesn't need religion. Il n'a pas besoin du baptême d'eau en tant que bébé. Doesn't need water baptism. Aucun sacrement religieux ne peut le ramener à la vie. No religious sacrament can bring you back home. Il a besoin de Jésus. He needs Jesus. Seulement de Jésus. Only Jesus. Il n'a besoin ni de Joseph ni de Marie. Doesn't need either Joseph ni d'Abraham. Mary, nor Abraham.
quiconque invoquera le nom du Seigneur. Whosoever shall call upon the name of the Lord. Non le nom d'Abraham ou de Moïse. Not the name of Abraham or Moses. Ces noms sont importants. Those names are important. Mais aucun d'eux ne te donne. But ce qui te ramène none à la of them is giving you what brings you back home. C'est en Jésus que se trouve la vie que les hommes ont perdue. In Jesus that there is life that men lost. Cette vie était en toi. That life is in you. Et tu l'as perdue. Was in you and you lost it. En Adam. Through Adam. Et c'est en Jésus qu'elle t'est restaurée. And it is restored to you in Jesus. Et c'est cette vie qui te sauve. And it is that life that saves you. Qui te préserve de la destruction à venir. That preserves you from the coming destruction. C'est cette vie qui ramène Dieu en toi. It's that life that brings back God. En fait, qui te ramène à Dieu. In fact, it brings you back to God. Cette vie est Jésus. That life is Jesus. Reçois le don ce soir. Receive it today. C'est un don. It's a gift. Reçois le don. Receive the gift. Ne dis pas à condition que tu commences à venir à l'église. It doesn't say condition that you start coming to church. Ne dis pas à condition que tu changes ta tenue, que tu coupes ta barbe. Condition that you cut your beard or change your clothes. Cette vie vient en toi avec son, avec le caractère de Dieu. That life comes in you with God's character. Avec les dons de Dieu. With God's gift. Le charisme de Dieu. With God's charisma. Quand un mort reçoit la vie. When the dead receives life, la vie le change. Life changes him. Cette vie affecte son comportement. That life is affecting his behavior. Et il se lève du milieu des morts. And he leaves the dead's place. Pas à force de conseils. Not because of advices. Mais parce que quelque chose a changé. But because something in him has changed. Peut-être quelqu'un se dit mais je suis prostituée. Maybe someone says I'm a prostitute. Cela n'empêche pas, ne t'empêche pas de le don est également. C'est-à-dire le don t'est destiné. The gift is intended for you. Dans peu importe l'état dans lequel tu te trouves, tu es à l'écoute du son de ma voix. No matter the state in which you are listening to my voice. Reçois cette vie. Receive that life. C'est elle qui te sort de l'homosexualité. It will take you out of homosexuality. C'est elle qui te sort de la maladie. It will take you out of disease. C'est elle qui te sort du jugement de Dieu. Take you out of God's judgment. C'est elle qui fait de toi un enfant de Dieu. It will make you a child of God. C'est cette vie que Dieu regarde. It's that life that God looks at. C'est elle qui te donne une position au ciel et qui it te gives marque. You a position in heaven and marks you. Il dit si vous entendez sa voix en Dieu, si c'est pas vos cœurs. He says if you hear his voice. Aujourd'hui est le jour du salut. Today is salvation day. Accepte la main tendue de ton Dieu. Accept the strange hands of your God. Et reviens à la maison. And come back home. Il t'aime. He loves you. Tu peux le dire avec moi ce soir. You can say with me today. En fait, je veux te conduire à la prière. On parle avec. On parle à Dieu ensemble. We speak together to God. Et avec moi, tu lui dis. Papa, je reviens à la maison. Repeat after me. Daddy, I'm coming back home. J'accepte ta main tendue. I accept your strange hand. Cher Jésus, viens dans mon cœur. Dear Jesus, come in my heart. Je reconnais mes fautes. I admit my transgressions. Je sais d'être mon propre roi. I will no more be my own king. Je renonce à ma royauté. I give up to my kingship. Pour te reconnaître comme le roi de ma vie. To acknowledge you as the king of my life. Je te soumets mon existence. I submit my existence to you. Viens dans mon cœur. Come in my heart. Shari braka dakita shabashka. Je te reconnais comme mon Seigneur. I acknowledge you as my Lord. Mon Sauveur. My Savior. Celui qui est mort à la croix pour moi. The one who died on the cross. Portant mes péchés et mes maladies. Bearing my sins and my diseases. Portant sur lui mon jugement. Bearing my judgment. Je te reconnais et je crois en toi. I acknowledge you and I believe in you. Toi qui es ressuscité au troisième jour. You that was raised on the third day. Pour ma justification. For my justification. Viens dans mon cœur. Come in my heart. Seigneur Jésus, viens dans mon cœur. Lord Jesus, come in my heart. Merci infiniment. Thank you so much.
Père, je reçois de toi la vie éternelle ce soir. Father, I receive eternal life from you tonight. Le pardon pour toutes mes fautes. Forgiveness for all my transgressions. Je suis sauvé. I am saved. Merci de me couvrir. Thank you for covering me. De me revêtir. Thank you for clothing me. De ta justice. With your righteousness. Et de me faire asseoir là où tu es assis. And to make me sit where you were sitting. Je suis sauvé. I am saved. Merci, Seigneur. Thank you, Lord. Ouvre la bouche et dis-lui merci, Seigneur. Open your mouth and say thank you, Lord. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Thank you, Lord Jesus Christ. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Thank you, Lord Jesus Christ. Je crois en toi. I believe in you. Je suis sauvé. I am saved. Alléluia. Amen. Donc si tu as dit oui à Jésus ce soir, so if you said yes to Jesus, je prie le Seigneur de te connecter à des personnes qui connaissent Jésus. To connect you to people who know Jesus. Ils vont t'aider à grandir dans la foi. And we will help you to grow in faith. Et si tu es dans cette ville, and if you are here this town, nous t'invitons à communier avec nous. We will invite you to fellowship with us. Que le Seigneur te bénisse. May the Lord bless you. Nous bénissons le Seigneur pour vous tous qui êtes à l'écoute. We bless the Lord for all the listeners. Pour tous qui êtes connectés ce soir. All those who are connected today. D'où que vous soyez. Wherever you are. La paix du Seigneur vous couvre. God's peace covers you. Une protection rare vous accompagne. An outstanding protection is with you. Soyez en paix. Be at peace. Soyez sans crainte. Fear not. Vous êtes sous sa bienveillance. You are under his loving kindness. Si tu m'entends quelque part, dis avec moi, je ne serai pas atteint. If you listen to me, say, if je refuse d'être atteint. I refuse to be rich. J'ai un puissant berger. I have a powerful shepherd. Jésus-Christ. Jesus Christ. Il m'aime. He loves me. Et me couvre. And covers me. Je n'ai rien à craindre. I fear not. Merci, Seigneur. Thank you, Lord. Au nom de Jésus-Christ. In Jesus Christ's name. Amen. Amen. Pour ceux qui sont dans les confinements, for those who are in lockdown, respectez ces mesures. Respect the measures. Et toutes les autres mesures de propreté. And all the cleanliness measures. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless you. Au nom de Jésus-Christ. In Jesus Christ's name. Amen. Amen. Soyez bénis. You're blessed.